Karbi Anglong arat atum chini pakka nangji labangke je jongjung mane jongsi alongle chiri kep ba chiri pharo isi do pulote halaso jongjung keklemji aphan alanglitum aphan achili ta akejoi piji. Lapen anparta me laso bap kachitiki aphan alangtum ahin pen dak ke chiri isi pen alangtum suri kep nangpiji, hectare isi pulote alangtum chiri thomlo, acre pu, acre abang chiri thomlo, laso abangke alangtum suri thomkep nangpiji. Lapen anpar ke achili abangke akejoi si pipo, lapen ke laso abap ke alangtum si namponpo. Lasi namponpo, lapen ke Karbi Anglong ilitum theklonglo hanso kheti penta ilitum klemlo, chiri isi ke ilitum hanso along ke ilitum longnai ta suri nerkep ningkan isi pen, lapen ke arphek le klem pu ta ilitum ningkan isi pen ke suri sirkep si long, lapen sok jongsi tiki pulote chiri isi pen ke-ongnailo, mon krehini, mon krethom. Lasi la-an ke suri kep bak si longji. Seta hala abangke ilitum laso abap abangke ningkan isi pensi ilitum betai kethom abap abang rot me, lapen rotdet pen aphi alangke alangtum si keponpo abangke, na alangtum si vang pen truck pen ponpo, alangtum si dak factory along keponpo. Lasi Karbi Anglong arat atum kachotiki arat atum abangke lake pen nana le doji, lapen ke la itum sa le kachotiki asonlo. Sa le kachotiki atum, aso aso sa kachotiki atum, halatum ke pen nana le do, alangtum factory jordampo, lapen jor pen alangtum pen nana le do, jongjung ale do. Lasi alangtum katiki ke amethang ke jongjung tikipo alangtum, alangtum Reliance atum ta tikipo, pen factory ta dopo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council ta nelitum longle kepiji abangke. Jitu niki border areas kepiji. Kepiji pusita nelitum Karbi Anglong Autonomous Council ta dak aningkanvang chiri isi pen suri kep kep ake komnai ta longji. Ake komnailo lake. Suri kep. Nelitum nanta lamdon chetokdelang, MOU sign selang, lahai paper box nelitum nanta avelang, council pen lasi kor kachingvai dothulang, laso chingvai dolo pu lamdon chetoklo pulote ladak ko-an ma kelongji seta, non Andhra Pradesh asor aphan kepi ke, hadak abangke alangtum ke chiri isi pen suri pho, seta ilitum aphan ke chiri isi pen suri kep nangpiji alam do, lapen ilitum lamdon chetokdelang, lapen anparta along tahai. Lapen anparta dak Voreng avarsai, laso Voreng avarsai dak ke 100% si dak atum si long. Dak keklem un atum ke. An abangke dak si 100% Voreng avarsai ta dak local atum si longpo, lapen Inglong aso atum si longpo, Inglong arat atum si longpo, lake dak Karbi Anglong arat atum si Voreng avarsai longpo. Laso ke prapjinpo nelitum, la prapjin pen nelitum la the pini la political party kedo-an, lapen anparta lapen organizations kedo-an, students organization, lapen ke social organizations, lapen ke women organizations, lapen political parties, lapen ke ako intellectual atum anta pini chetongdaplo, lapen abarim MP Doctor Jayanta Rongpi pen chenglok, Horen Sing Bey pen chenglok, la present MP, lapen ke Amarsing Tisso kehailo, lapen MLA atum anta do-etlo, EM atum ta do-etlo, MAC atum ta do-etlo, board chairman atum ta do-etlo, lapen ne abangke chekroi sarlo. Lasi nelitum adim ta langdamji, survey kudam nang, laso office nangtum aphan nangchinipo. Acha, sir, isi question, mane ilitum Karbi akhei ke keta influx ke phere dopik, lasi laso influx. Lalo ke lake vanvelo dak ke. Lasi kekhang mano ason interstate border hadak abangke Miya atum si dokoklo, nangtum chinilo, dak ke Langkaijan ke betai hini eviction lo 1671 houses. Second abang eviction kurilo, nangdothukok latum 1522 houses. Lasi la dokok ta don duni nangdo, lasi laso influx ke check ji aphansi ladak abang keklem. Sure, sir.